Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hiuvin. Tunia hi Japan le Russia, China ti ho chungchang hin sei u hitin, China le Russia kithoa, hita chu warship ho hi China gamsung hi ana vel uve tia chu news mu ahin, hiche lai news ho hi nanghon jong nana mu mai thei u ahin, hoitah a detail tah a ana sei leu chun Japan Defense Minister Kishi in ana seina ho jong chu namu diu ahin, ama hin ana seina a chu tua China le Russia hiche warship ho Japan gam ahin vel u hi military warship ho ahilouleh military show off ahin bol uve, a force ho hi show off ahin bol uve tia chu ama hin direct tah a asei lou vanga hi ama partner ho henga hi panpina athum tabanga chu ana seiyin. Hiche ho chu hoitah in detail tah in gasei u hitin, ipi bola China le Russia warship ho chun Japan gamsung hi ana vel u ham ahilouva ahile, hiche lai lah a hi ipi bola Russia le China hi ana che ham, hoilai mun pena ana lut u ham ti ho chu gave u hitin. Hichea amahon aseinauva statement, news ho a kimu dan dungjuia chu gave leu hen, amahon aseina a chu Tsugaru kitina, hiche toh, Hokkaido kitina, hiche teni kikah a hi China le Russian warship ho chu, China warship nga, chule Russian warship nga, hiche ho sese chu, hiche Tsugaru kitina kom lah a hi ahung kijot uvin. Hiche lai ho hi masanga patna, Second World War jouva patna hi Japan in military warship ho chena dinga hi, international jong ana hetsah a, hita chu, koima hi hiche lai hi, che theilou dinga chu khahna ana nei u ahin, ahinla amahon aseinauva chu commercial ho, itiham khat a passenger, ship ho hi che thei dinga chu phalna ana pe u ahin, ahinla tu chunga hi China le Russia kithoa hita chu, Japan ho chouna ti ding ham, amaho noisena tah a chu tu chunga hi warship ho chu ana che uve ti jong chu mu ahin, hiche ana chena ho hi gave kit leu hen, amahon warship ma achena jou, ache jouva jong hi, hiche, Tsugaru a ache jouva jong hi East China Sea langa jong chu ahung kit uvin, hita chu, Japan hi ahin vel uve ti chu mu ahin, map a gave leu hen ihet thei diu ahin, hiche gave leu hen neokhat gasuneo hitin. Hichea kona hi gave leu chun hiche Russia ahin, hiche China ahin. Aban le Japan iti teng le chun Japan chu hiche lai mun hi ahin. Aban le Tsugaru kitina pen chu hiche lai hi ahin. Japan gam hi gave leu hen hiche langpi hi Japan gam ahin, hita hi um ahin. Ahinla tu chunga China le Russia kithoa ani ni lhona hi amaho hin hiche lai mun ho hi ti hin ana jot uvin, hita hi ahung nung hung kit uve ti ahin. Hita chu ahung uva ahile chun hiche Japan hi circle ana bol u, Japan hi ana vel dan u ahin. Hijeh a chu, tu chunga Japan ho hi lungkim lou ahin. Quad member ho henga jong hi amaho hin report ana bol uvin. Hiche tobang thil ho hi ahung um jing ahile Japan a dinga jong boi thei thil hung hi thei ahi tia chu ana sei uvin. Hiche hi, gahet thei dinga chu Quad iti teng le chun Australia ahin, US ahin, India ahin, chule, Japan jong ahi kit in. Hita chu amaho li hi ahiuvin. Ahinla Quad hi Russia hin phat masa langa patna jong chu ana pom lou ahin. Ajeh chu hiche Quad kiform ho hin China counter bolna ding bouva Quad hin na atong e tia chu Russia hi ana jao nom lou ahin. Tua hi Russia le China ahung pankhom a ahi ahile chun India a dinga chu gavet dinga China hi amaho dinga chu enemy khat ahin, ahinla Russia hi ahile India a dinga jong partner hoitah khat ahin. Tua hypersonic missile a jong chu amani hin na atong uvin, Russia le India kithoa chu hypersonic missile ho jong chu ana sem uve tia chu ina sei u ahin. Hita chu, itiham khat na India hin Quad langa pan hin la hen lang hile chun Russia a dinga jong hi ichan ham khat na nopmona India chunga hi lungnopmona um thei ahin, ahinla, India hin tua Russia ajao jeh a chu Quad langa hi pan lah da kit hen lang le Quad member lah a jong hi India hi alhasam pen hung hi kit thei ahin, min ahin nuisi kit theina lampi khat um ahin, tu le tu a hi gah vet dinga chu India a dinga jong hi decision lahna hahsa tah ahi ti jong chu mu ahin. Chule tua i gah sei pen u Tsugaru kitina chu, map hi neo khat gah zoom leu hen, het theina diuvin. Hiche lai Tsugaru hiche ahin. Hichea kona hi, warship ho chu ana chesah u ahin. Hiche gah ve leu hen Japan gam na chu hiche Japan gam ahin. Hiche ho sese a hi mi cheng u ahin. Ahinla hiche a kholai lung u ti ding ham, a gam kim tah a hi tu chunga China le Russia warship ho chu hiche lai lah a hi ana che jeh a chu, Japan ho hi lungkim lou ahin. Hiche lai lampi hi, longa kitolna dinga chu, bailam tah ahin. Gah ve leu hen hichea hi, hiche lang hi, US ahin. Tua hi South Korea ho jong hi itiham khat na hiche lai lampi hi alamlhat ding uva, langa hi ache ding uva hijongle hichea kona hi che jiuva, hiche langa kona hitia avel uva hitia che jiu ahin. Ahinla hiche lai mun mong mong hi jot hi aphal lou ahin. Ahinla commercial ti chu passenger, milham ho po, long ho chu ahile chun hichea kona jong direct a ana lut uva hitia lut thei a chu ana sei u ahin. Hitia chu permit ana pe u ahin. Ahivanga tu chunga hi Russia le, hiche China hin hiche Japan ho thusei nit louvin, Japan ho noise tah in hiche lai lamlhahna chu, ana mang uve ti a chu mu ahin, military ho hi phal lou ahin, military warship ho hi phal lou ahin, hijongle tu chunga chu hiche lai muna hi ana che jeh uva chu, Japan ho hi lunghang u ahi ti chu i het theina diuva i gah sei u ahin. Chule Quad ho jong hin, naval exercise ho anei teng ule Japan kom lah ahilou vai le hiche lang ho a hi, Russia ho, vetsahna ding tobanga hi, hiche lang lah a hi anei jiu ahin. Ahinla hichea hi tu chunga jong hi India a dinga hi decision hahsa tah ahi ti jong chu mu ahin. Hiche lai lah a Russia gachouna dinga, Quad exercise a chu aga jao ding ahile chun India chunga jong hi Russia ichan ham khat na hung lunghang mai thei ahin. Ahinla, tu chana vang chu India in decision ho chu ala nai poi, hijongle a decision ding dan hi thil hahsa tah ahi ti chu i gah het thei ding uva neo khat i gah sei u ahin. Chule hiche AUKUS kiti, AUKUS kiti ding ham, AUKUS ti ding ham, Australia, UK, US ho hiche ahin form jou uva pat na jong hi China le Russia hin hiche side hi AUKUS ho hung kiphudoh na hi hiche kisupport lou ding ahi. Ajeh chu hiche ho hi English speaking ti ho bou chu hiche ho hin, Quad tobanga chu amahon group khat asem u ahin. Hijeh a chu China le Russia in hiche kisupport ponte ti a chu amahon group ni tobang tai mai akhen kit u ahin. Hiche lai kah a jong hi India a dinga hi, iti sei dia decision lah hi hahsa lheh jeng ding ahin. Hiche langa hi jao ding ham ahilou vai le, Russia lang joh a hi jao ding ham. Hichea jong hi India hi akikah um jing ahin. Alang alanga hi, war um dan ho ahilou le military exercise abol dan ho, military ho, world political ho i gah vet na ahile chun India a dinga hi alang khat na chu akikah a hi um um jing tobang ahin. Tua Taliban ho ahilou le Pakistan ho, China ho kithona ho jong chu i gah vet na ahile alang khat na US jong India a dinga partnership hoitah khat ahin. Chule khat langa i vet kit na ahile Russia jao kit ahin. Russia jong hi, India a dinga chu, military lang supply dinga hi, thil poimo tah ahin. Hijeh a chu India a dinga hi decision lah hahsa lheh e ti jong chu mu ahin. Ahinla tua hi China le Russia hi, hoitah a partner ahiuvin, chule China jong hin, thao hihen lang, tua oil ho ahilouleh mineral gas ho jat chom chom hijongle ijakai hi Russia a kona hi supply mu ahin, hijeh a chu China jong hi ijakai Russia a hi akidepend in, chule Russia jong hin asum muna pen chu China ahitan tuletua, hijeh a chu amani kikah a jong hi tua relation hi ahung hoi deu deu in, amaho jong hin gamdang hon itiham khat na ahin suboi got na hijongle amani pankhom dan hi tuletua hi ahoi lheh e ti jong chu mu ahin, ahinla hiche lai lah a iga het thei diu khat chu tua hi news a jaolou ahin, ahinla news in sei ho seseu chu hoitah a hin ve leu chun ijakai hi tuletua hi China mastermind a kium soh kei ahin, ti chu India hihen lang, Russia hijongle, chule Taiwan chungchang a chu China hon six war bol ding tia ana seina pen u chu, hiche gal gup vei bol ding tia China hon plan ana sem pen uva chu India jong atoh kha, chule Russia jong atoh kha ahin. Hita chu mun chom chom a hi, hiche lang South China Sea lang jong hi gam jat chom chom ho jong hi atoh kha ahin. Ahivanga China hin ipi bol kit tam tile amaho policy hi ahoi ahoi ahin. Phat masa a jong chu Pakistan hoitah a supply ahin bol uva, Pakistan hoitah a aneh gam kei phat uva, tua hi agamsung uva thi ho lungman ho jong ahin thum uvin, Pakistan jong hi ichan ham khat na ahin sugenthei uve ti jong chu mu ahin, chi bana chu Sri Lanka jong hi ichan ham khat na ana sugenthei jou ahitan, Pakistan deh deh a hi colony mi lakh nga lang koina ding, military lakh nga lang koina ding ho jong, hita chu colony ho jong asem jou ahitan. Abana hiche langa thingnoi ho ti ding ham, Afghanistan gamsunga Taliban ho jong aga suhlunglhai a, a power aga vetsah a, hiche jouva agamsung uva jong Muslim ho, Koran hihen lang alekhabu ahilouva ahile, amaho Muslim ho houin ho nasan geiya jong chu khel ding chana hi amaho hin, amaho Chinese version ho jouse hi chepi dinga hi, ijakai hi amaho hin master plan hi agon jing u ahin. Hita chu, hiche lang ho asuhthip jeh uva chu agamsunga Muslim ho itobanga sugenthei jongleu, hiche lang ho asuhlunglhai jeh uva chu hiche lang ho hin ahin attack theilou ahin. Hiche tobanga chu tu chunga hi Russia jong hi abol kit ahin. Russia jong hi hoitah a, hita hi relation asem sem vanga hi tua hi, gamdang lang hi amahon a focus chu Taiwan ahilouleh Japan, hiche India lang hi ahin a focus pen u chu hiche lang, South lang mong mong hi focus ahin bol u ahin. Hiche ho hin chai taleu phat chomkhat jouleh tua China toh kitho jing Russia amaho gamlang jong hi ichan ham khat hi amahon lah dinga chu plan agonsau ahin, hiche lang ho jong hi ahin lah teng uleh chun tua Russia hin ama hi akithopi jinga ahileh, hiche lang ho jong hi lunghang diu ahin Russia chunga hi. Chule China hin hiche ho alunghan jou tengleh Russia hin attack hen lang leh hiche lang ho hin ahin kithopi lou hel diu ahin. Hiche tobanga chu tuletua hi China ho hin plan nasatah a agong uve ti chu iga het theina diuva neokhat, kahin seibe kit ahin. Hiche chan chu tuni Russia le China warship ho Japan khopi ana vel uve tia, iga hetthem na diuva ihin sei theinau hiche chan chu hitante. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipana kahin phong e.